mert ez a dinoszaurus a malba. Szé, a mozozaurus. Mi? Szé, a stegosaurus. Szé, a stegosaurus a keskelet, mis liikub. Kallale. Siin. Nii. See on Brachiosaurus. Maailma suurim dinosaurus 25 meetrit. Ta on palju suurem kui maja. See on Allosaurus. Tugev rebi ja kiskja, mis on ikka Tyrannosaurusest 11 meetrit väiksem. Oli Allosaurus, tugev rebi ja kiskja. Nii, kuulma. Tähän see on kõige suurem maailma dinosaurus, kes on Diplodocus. Tema on maailma suurim ja vaata, kui suur, sama suur. Vaata, see on ta sabaots. Ja see siis oli 35 meetrit pikk. Nii, See on Carnotaurus. See on tugev rebi ja kiskja. Nii. Oi. See. Jälle. See on Gigantosaurus. Tema on kas tugev rebi ja keskja, aga veelki lähedam kui Karno. See on Coelophysis, sama suur kui Gigantosaurus. Ta on ka tugev rebi ja keskja, aga mitte nii hull. See on magneetiline, mis kuulub Perisinosaurusele, aga ta on magneettyrannosaurus. Nii. See on suur, see on Tyrannosaurus Rexide perekond, tugevad võimsad rebija keskjad. Nad on kõige võimsad lihatoetuse keskjad, mis üldse maailmas elus on. Oota kodel, oota ma ei saa veel lahti teha. Nüüd. See jäält. Oih, jälle kukkus otsast. Nii, kui me edasi. See on Tyrannosaurus. Kõige suurem. Oih, see kukkus siit. Näed, see on tugev keskel Tyrannosaurus. See on Pterodactylus perekond ja nemad võivad lennata siit parkist minema, aga nad on kujud. Mis sa nende kohta tead? Nende kohta kahjuks ma ei tea midagi, aga ikkagi ma tean nende nimesid. See on Dimorphodon, see on Pterodactylus ja see on Pteranodon. Tugevad lendajad. Liigume edasi. Oi, kukkus maha. Kes see? See on Therizinosaurus. Tugev rebija, kes suudab ka mind emode lüüa. Küünetades ja
Siin on silma, et... Seal. Aga me lõudud. Nii. See on... Seda ma tutvustasin, aga see on ka see sama, mis see Stegosaurus. Ja see on ka Stegosaurus, aga see on Velociraptor. Tema jalakünnised on sellised. Ja siiski, ta on samasugune rebi ja kiskja, mis puutus ka teie on ühuse perekonda. See on Parasaurus Lofus, kes oli samuti taimetoitlane. See on üksik Velociraptor, kes just läks tema juurest ära. Ta on samasugune. Need on Spinosaurused. Tugevad rebi ja kiskjad, aga need käed kõrl lõuad lahti ja teevad näed. Mida nad söövad? Liha. Nad on karnivoorid. Need on Triceratopsid. Mida nemad söövad? Taimi nad on. Kas on midagi tutvustamata? Mis sai kõik? Väga tore, ma tänan teid. Toreda tuuri eest.